Masana bwino kwa nonse amene mukuonera Ulalo TV katikati mwa program imene yapadera imene tikutchula kuti lunch time special imene tikhala tikucheza kuunikirana nkhani zofunikira kwambiri zimene tikuyenera kuzitsatira pamene tikulandira nkhomaliro yathu pamene tili pa lunch. Ndi zinthu ziti zimene zili zofunikira kwambiri zimene tikuyenera anthu fe kuonetsetsa kunena kuti tisaziyang'anire kumbali koma tiyesetse ndithu kunena kuti tizitsatire. Nthawi zambiri zapezeka kunena kuti pamene tikugwira ntchito kapena tikuchita business kapena tili pakhomo kumene timakhala ndi zochitika zambiri zimene zimatipatsa busy kupeza nona kuti nthawi zambiri sitinakwanise ngakhale nkudya kumene chakudya cha masana kapena kuti lunch pamene chilipo. Timazipanikiza kwambiri kaya tili mu office kuona nena kuti ndi ntchito yambiri mpaka nakupanga skip lunch kunena kuti mene zililimu sindikuyenera kunena kuti ndidyenso yani. Koma malingana ndi anzathu azathanzi chakudya cha masana chofunikira kwambiri komanso lunch break ndiofunikira kwambiri pamene tikugwira ntchito chifukwa imatithandiza kunena kuti tikhale tikuzipanga refresh tipumulire. Ndiyeso pano pamene ifeyo tapumulira pamene ifeyo taona kunena kuti nkofunikira kuti ifeyo tipumulire pamene yakwana nthawi ya nkhomaliro lunch break tichite zotani titsatire zinthu ziti ndi zimene tikhale tikukambirana mu program yathu ya tsiku la lero. Ndipemphe kunena kuti tikhale limodzi tikhala tikumvera nyimbo patali mu program imeneyi koma cholinga chake chenicheni ndi kudziwitsana kukambirana zinthu zofunikira kwambiri zimene tikuyenera kuchita pamene tili mu nkhomaliro yathu. Ndiye tisanalowe mkatikati mwa zokambirana zimenezi tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa gulu la Thunders of Redemption kuchokera komwe kumwanza. Nyimbo imene atipatsire ndi nyimbo imene akuti mtima wa munthu. Program imene muli ndine Kenan Savala tiyeni ndithu tikhale limodzi. Mtima wa munthu ndiwo nyenga zedi ndani yangate kuziwa nditu koma Mulungu anasantula mtima wa munthu na uona chikondi cha Mulungu watu kutifela pantanda kuti tichere ife anake Mulungu yo chikondi cha Mulungu watu kutifela pantanda kuti tichere ife anake Mulungu yo sizodabwitsa kuona Kristu akubisala pakuchita chimo kumaoneka ngati opembeza koma mwa iwo Yesu yo mulibe chikondi cha Mulungu watu kutifela pantanda kuti tichere ife anake Mulungu yo chikondi cha Mulungu watu kutifela pantanda kuti tichere ife anake Mulungu
tilape chimo kuti pobwera iye adzatitenge kupita nafe komwe kuliye kuntawi zamuyaya. Chikondi cha Mulungu watu kutifela pamtanda pa kuti tichere ife anake amulunguyo. Chikondi cha Mulungu watu kutifela pamtanda pa kuti tichere ife anake amulunguyo. Kuti tichere ife amulunguyo. Kuimba kwabwino kumeneko ndi kuimba kuchokera kwa gulu la Thunders of Redemption kuchokera kumwanza, nyimbo imene akuti mtima wa munthu. Mtima wa munthu ndiovuta kwambiri, umene zimene zile mu mtima mwa munthu ina zimene akuganiza sitingazidziwe bwinobwino. Malemba amakamba kunena kuti mtima ndonyenga ndiosachiritsika, akhoza kuudziwa ndani? Palibe amene angadziwe zimene zake akuganiza. Ndi kumakhala anthu osamala kwambiri pamene tikuchita zinthu zosiyanasiyana, pamene tikukhala ndi anthu osiyanasiyana. Chabwino, monga amene ndinafotokozera kunena kuti tikhala tikukambirana nkhani zofunikira kwambiri zimene ifeyo tikuyenera kuzitsatira pamene tili mu nkhomaliro. Lunchtime Special ndiyo programu yake pano pa VNV Media TV. Choyambirira ndichonena kuti pamene ifeyo tikulandira nkhomaliro kapena kuti lunch yathu, pamene ifeyo tili malo business ka mu office kapena paliponse pamene ifeyo tilotangatidwa kwambiri, nthawi zambiri zimapezeka kunena kuti tikulandira nkhomaliro yathu kwina kutipitiriza kugwira ntchito. Kayayi timagwiritsa ntchito computer, ndiye kuti tikuyang'ana maso athu pa computer, ka lunch box kali apa, kayayi container ya chakudya ili apa, china chilichonse chimene ifeyo tikulandira chili pambali pa kugwira ntchito, kugwira mouse, kwina kuti kudya, kapena ayi tikugwira ntchito, tili paganyu ndithu tikugwira ganyu yosiyanasiyana, tikuchita zimene tikuchita zija kwina kuti kudya, zimene sizoyenera kutero. Nkofunikira kunena kuti tipumulire bwinobwino, tikhale pansi ndikudya. Pali ma office ena kumakhala ndithu ma kitchen, kupita ku kitchen kuja kukakhala ndithu ndi nthawi yabwino kudya. Kayayi mwina tituluka panja timakadyera malo ena ake, kupita malo amene ajiwa kukadya, timakhala ndi 30 minutes ena 1 hour kumene yakudya. Tigwiritse ntchito nthawi imene ija tikadya, titha kupanga plan unena kuti mwina 20 minutes ndikhale ndikudya, ngati ili 30 minutes 10 minutes ndikhale ndikupumulira to get fresh air. Chofunikira ndithu chimenechi kunena kuti ifeyo tikhale ndithu ngati ku office yathu malo osiyanasiyana amene tili kuli timitengo tabwino, tikhale ndi nthawi ndithu yopumulira pansi pa mtengo. Kayayi mwina tili malo amene mwina palibe mitengo pafupi, komano nkofunikira ndithu kukhala pena pake ndikudekha bwinobwino. Kaya tituluka mu office yathu kukhala panja pa balcony ndi malo osiyanasiyana amene ifeyo tikuona nena kuti apapa ndikhoza kukhala ndikupumulira nthawi imene ya nkhomaliro. Nzofunikira kwambiri chifukwa zapezeka kunena kuti pamene ifeyo tikukhala kwambiri malo amodzi kuchokera mmamawa amene tayamba ntchito 7:30 kapena 8 o'clock mpaka nakweruka chama 4:30 kapena 5 o'clock, zimapezana nena kuti thupi lathu timalika pa pressure kwambiri chifukwa kuti timakhala ngati silinapume. Ngakhale ife talandira nkhomaliro koma takhala malo amodzimodzi omwewo, timakhala nena kuti sitikulipasa mpata wopumulira. Zija zimapezana nena kuti nthawi zambiri tikungozuka ofowoka, kapena ayi kupanga develop migraine, kapena kuti mutu kupweteka kwambiri. Ndiye tikuyamba zonsezi chifukwa kuti ndikofunikira kwambiri kunena kuti anthu ife pamene tili pa lunch time pa nkhomaliro yathu tikhale ndithu ndi nthawi yopumuliradi, chifukwa lunch time pamene kuti nthawi ya nkhomaliro inayikidwa ncholinga choti
tikhale timwapumulira mu ntchito zimene ife timagwira pa tsiku. Tisakhale ndi tsiku lonse longogwira ntchito yayo. Chinthu chinanso chimene chiti chofunikira kwambiri pamene tili pa nkhomaliro ndicho kumvera nyimbo. Lunch time yathu ikhale bwino pamene tikumvera nyimbo. Tisankhala kuti mwina tingodya komanso malingana ndi akatswiri amene amaona zakaganizidwe ka munthu. Akupanga relate kapena kuti kubweretsa mgwirizano pakati pa nthawi yopumulira ya nkhomaliro ndi nyimbo. Wina aliyense ali ndi genre kapena kuti mtundu wa nyimbo kapena kuti chamba makamaka cha nyimbo chimene amachikonda kwambiri. Ndiye mu nthawi imeneyi ifeyo tikhoza kukhala ndi nthawi yona kuti ine mwina ndimakonda country music. Ndiye kuti pamenepo basi tikhala tikumvera country music, kwina kuti kudya tikhala kupumulira, kapena timakonda rhythm and blues, kaya timakonda zamba zosiyana-siyana zimene ifeyo timakonda kumvera nyimbo. Tikhalenso ndi nthawi yomvera nyimbo chifukwa zimatipangitsa kunena kuti pamene tinali ndi maganizo ena ake ntchito nthawi zina imatipanga stress. Sikuti ntchito sikuyenda ya komano mwina pali zambiri zoti tizichite mwina nthawi yachepa. Tikunena kunena kuti we should meet some deadlines zimene ndi mmene ifeyo tilili mwina tadzuka mwina ofoka tikuona kuti sizitheka. Pali zinthu zambiri zimene zimatipanga stress pamene ifeyo tikugwira ntchito. Zimene zijazo zimakhala zikuchoka pamene tikumvera nyimbo. Tadekha bwinobwino titatha kudya chakudya kumvera nyimbo ziwiri zitatu zimene ifeyo timazikonda tikumvesera, zimathandiza kwambiri na kuti anthufe mind yathu kamene akuti bongo wathu uzitolerenso pamene tikuyambiranso ntchito tikhale tili productive kuti ntchito ikhoza kugwirika. Chabwino tipitenso kugawo la nyimbo tionere kuimba kuchokera kwa gulu la One in Christ, nyimbo imene akuti Muzitaye. Ikatha nyimbo imene tikhalanso tikubwera ndi kupitiriza ndi program yathu. Tisayawale kuti tikukambirana zinthu zofunikira kwambiri zimene ifeyo tikuyenera kuzichita pamene tili pa nkhomaliro. Osapanga skipping nkhomaliro pamene tili ndi kuthekera kuti tikhoza kudya. Ngati chakudya palibe, chabwino imene ndi nkhani ina. Komano ngati chakudya chilipo tiyeni ndithu tilandire nkhomaliro yathu. Komanso tikukamba kunena kuti pamene tikulandira nkhomaliro yathu tisalandire nkhomaliro yathu kwina kuti kugwira ntchito yathu. Tizipase ndithu mpata wopumulira. Tikatipitiriza ndi program yathu koma tionere kuimba kumeneko. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga. Tikayang'ana mavuto wazikoli titani koma tizakondwera pobwera Ambuye tapita salowa mumzinda uja. Tikayang'ana kulira kwa zikoli titani koma tizakondwera pobwera Ambuye tapita salowa mumzinda uja. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga. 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 Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga
Amen.
Satana amawononga. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amawononga. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amawononga. Muzitaye, chifukwa Satana amawononga. Chifukwa Satana amawononga. Chifukwa Satana amawononga. Chabwino kuimba kumeneko kuchokera kwa gulu la One in Christ, nyimbo imene akuti muzitaye. Tikupitirira ndi program yathu, tikukamba onena kuti zinthu zimene zili zofunikira kwambiri kuti ifeyo tizichite pamene tikulandira nkhomaliro yathu. Ndiye timakamba mwina mwangotipeza kumene timafotokoza kunena kuti tikhale ndi nthawi yopumulira. Chinthu china ndimakamba onena kuti pamene tikupumulira tikuyenera ifeyo kukhala ndi nthawi mwina yomvera nyimbo, kuti tikhale tupanga refresh mind yathu, kapena kuti bongo wathu, kaganizidwe kathu. Ngati ntchito ina tipanga stress, kapena zina zimene ife timachita zinatipanga stress, tikhale tikupanga refresh. Chinthu china chofunikiranso kwambiri chona kuti mwina ngati sitingakwanise kumvera nyimbo, titenge buku nkuwerenga. Chifukwanso buku lija limatipangisana na kuti maganizo athu akhale ali settled, akhale refresh. Chifana kuti munthawi imene tikuwerenga buku ndiye kuti maganizo athu onse amakhala ali pa buku pacha. Ndiye kuti ngati tinali stressed ndi zinthu zina, kapena ntchito inakula kwambiri, tinali otanganidwa kwambiri, zimapezana kuti pamene ife maganizo athu onse ali pa buku, zimapangisanso kunena kuti ifeyo tikhale so refreshed. Koma osayiwala, osawerenga kwambiri mpaka na kupeza kuti adusa nthawi imene tapasidwa onena kuti kaya ndi 1 hour ya lunch, kapena 30 minutes, kapena 45 minutes, malingana ndi malamulo malo amene ife timagwira ntchito, kapena zochitika zimene ife tikuchita. Tisayiwale, chifukwa kuliponso pezeka unena kuti tayamba kuwerenga mpaka na 2 hours kuchedwa ku lunch. Tichite zinthu mu nthawi yake. Program yake ndi lunch time special. Ino amene mwangotipeza kumene nkhomaliro yanu ikuyenda bwanji. Tsiku lopambana, tsiku limene tili nalo tsiku la lero, limene zochitika nzosiyana-siyana kunjaku. Tikutha kuona unena kuti pamene ena akulandira nkhomaliro, pamene inu mukulandira nkhomaliro, palinso anthu ena amene sanakwanise kupeza nkhomaliro. Tikambenso unena kuti nkhomaliro kapena kuti chakudya cha masana ndi nthawi ina imene tikuyenera kukhala ndi nthawi yowunikira. Izizinso pano zipite kwa ife amene mwina tili ku nyumba. Sitikuonera pamene tili ku ofesi, kapena malo osiyanasiyana ntchito tili ku nyumba, kaya ndi amayi, kaya ndi abambo kumene, kaya wachinyamata. Tili ndi kuthekera kunena kuti inetu chakudya chimene tili nachochi pali munthu wina woyandikana naye, kapena munthu ina amene ndikudziwa sanakwanise kupeza chakudya. Zimenenso tikuyenera kuchita pa nkhomaliro ndi zimenezi, kukhala ndi nthawi yogawana ndi anzathu. Zimatheka ifeyo kuona unena kuti nzathu ngosowa, koma osakwanisa kunthandiza kapena kunkapirako chakudya chimene ifeyo tili nacho. Tidandaulirane unena kuti nkofunikiranso unena kuti pamene ifeyo tikudya chakudya cha masana, tikusangalala kuti tapeza chakudya ichi ndikudya. Tidziwe unena kuti pali anthu ena mwina asanakwanise kupeza chakudya chimenechi. Tikhalenso ndi nthawi yowagawira amene wawa, kuwapasa unena kuti tadyakoni izi, kapena tidyere limodzi. Zimathandizanso kwambiri. Anzathu akalekale m'dziko la United States of America amene anali ma founding fathers, anachiona chabwino kuyambisa Thanksgiving imene amakhala ndithu ndi banja, ndi achibale, ndi abwenzi osiyanasiyana, kukhala pamodzi, kudya zakudya zosiyanasiyana, kuyamika Mulungu wakumwamba pa zimene wawachitira. Zimene zinakhala chikhalidwe kufikira pano, kumakhala ndithu Thanksgiving yo ndithu nthawi imene
amakhala anthu ndi nthawi yolandira chakudya komanso kucheza ndi abale, kugawana zakudya, kuyamika Mulungu wakumwamba pa zabwino zimene awachitira. Ifenso tikhoza kuchita chimodzimodzi. Pamene ifeyo Mulungu wakumwamba watidalitsa ndi chakudya, tikhozanso ifeyo kuchita chabwino nena kuti pomuyamika Mulungu wakumwamba kuti atipatsa zakudya, tikhale ndi nthawi yoyitana abale. Ndithu kugawana ndikofunikira kwambiri. Pali zinthu zambiri zimene ifeyo tikuyenera kuzichita kapena kuzitsatira pamene tikulandira nkhomaliro yathu. Tipite ku nyimbo yotsiriza, tibweranso kuzamalizitsa programu yathu. Nyimbo imene ikhale yochokera ku gulu lija la Orion Singers atipatsira nyimbo imene akuti The Lord's Prayer, pemphero ndithu la Ambuye. Timve nena kuti pemphero la Ambuye likuti bwanji kwenikweni mu nyimbo imeneyi. Atate wathu wakumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire zochimwa zathu monga ife tiyakhululukira. Monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire zochimwa zathu monga ife tiyakhululukira. Musatitengere ife kokatiyesa, koma mutipulumutse kwa oyipayo. Chifukwa wanu ulufumu ndi mphamvu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire zochimwa zathu monga ife tiyakhululukira. Monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire zochimwa zathu monga ife tiyakhululukira. Monga ife tiyakhululukira. Monga ife tiyakhululukira. Kuimba kwa munomeneko ndi kuimba kuchokera kwa gulu la Orion Singers, nyimbo imene mutu wake ndi The Lord's Prayer, pemphero ndithu la Ambuye. Ophunzira anamfunsa Yesu Khristu nena kuti Ambuye tiphunzitseni kupemphera, tichite motani pamene tikupemphera. Ndipo anawawuza nena kuti pamene mupemphera mupemphere kuti Atate athu amene muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze. Mbali inanso akukamba unena kuti mutipatse ife chakudya chathu cha lero. M'Baibulo chichewa imafotokoza motero, koma Baibulo la Chingerezi mukawerenga bwino likuwuza nena kuti give us our daily bread. Daily bread kutanthauza nena kuti pamene ifeyo tikupemphera kwa Mulungu wakumwamba, nkofunikiranso kuti tipemphere kunena kuti atipatse chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku. Zilipo nthawi zina zimene timakhala osowa, mwina tikudera nkhawa nena kuti mwina mawa ndidya chani. Ifeyo ndi udindo wathu nena kuti tipemphe kwa Mulungu wakumwamba kuti Ambuye muthandize kupeza chakudya cha tsiku ndi tsiku. Kati kugwira ntchito, Mulungu wakumwamba atithandize nena kuti ntchitoyo ikwanise kutipasa ifeyo chakudya chathu cha tsiku ndi tsiku. Kati kuchita mabizinesi osiyanasiyana, mabizinesi amenewo akhale akuyenda kuti ifeyo tikwanise kupeza chakudya cha tsiku ndi tsiku.
Ndayi ndithu pamene tikutapeza chakudya, pamene tikulandira chakudya nthawi ya nkhomaliro tikuwunikirana tsopano kunena kuti pamene tikukhala pa nkhomaliro tisangokhala kuti tili busy osapumulira, komanso tisangokhala kunena kuti chabwino ndikupumulira koma mwina ndizidya nkhomaliro imeneyi ndikugwira ntchito. Tikhale ndithu ndi nthawi yapaderadera. Ndiye timaona kunena kuti tikhale ndi nthawi tsopano yomvera nyimbo ngati tingakwanise, kapena sitikwanisa kumvera nyimbo tikhale tiwerenga buku kupanga refresh mind yathu. Tipitiriza tiona mfundo ziwiri kenaka timalize programu yathu. Mfundo ina imene ili yofunikiranso kwambiri ndi kukhalanso ndi nthawi ngati timagwira ntchito tsopano. Tikhale ndi nthawi yocheza ndi anzathu amene timagwira nawo ntchito, to know your colleagues kapena kuti co-workers. Tikhale nawo tikupanga interact pala ogwira ntchito anzathu amene mwina amasowa nthawi yathu. Mwina ndife abwana pa kampani timakhala kuti tinizochitika zambiri, tikangofika pa office kungoenda straight mu office yathu. Ogwira ntchito anzathu kaya ma juniors kaya ndofuna nawo madindoso ma office awo osiyanasiyana osayankhulana nkomwe. Kapena ngati kuyankhulana ndiye kuti sekretary waimba phone pabwera anthu akufunani basi uzeni alo. Koma osakhala ndi nthawi yocheza nawo personal. Nzofunikira kwambiri na kuti tikhale tikumacheza nawo. Abakhala ndi zinthu zosiyanasiyana, amakhala ndi nkhani zosiyanasiyana. Kwafunsa osati kudikira kunena kuti conference room yokhayo unena kuti takumana tsopano tipange bwanji kunena kuti company ipite patsogolo. Ngakhale kungocheza chabe kuti muona bwanji, anthu amaona bwanji company yathu. Muona bwanji mmene timagwira ntchito tingapange bwanji. Nthawi imeneyi ndiyofunikiranso kwambiri. Kapena kumudziwa munthu zimatheka kunena kuti munthu sitikunziwa kunena kuti amakonda chani munthu amene tikugwira naye ntchito. Sitidziwa kunena kuti ngakhale usadziwa kunena kuti amakhala mbali iti, amayenda bwanji akamabwera. Mwina ena amapezana kuti okanika ndithu kupeza mayendedwe. Mwina timachokera njira imodzi ife kuti ndi galimoto ogwira ntchito nzathu alibe mayendedwe abwino. Tikhoza kudziwa kuti umachokera kwakuti ndiye tikhoza kumayendera limodzi. Nzofunikira kwambiri kukhalanso ndi nthawi imeneyi. Chomalizira chimene ifeyo tingagawane chonena kuti pamene tili pa nkhomaliro tikhale tsopano ndi nthawi yopanga meditate. Ndimakamba zomvera nyimbo, zowerenga buku, zochitika zosiyanasiyana zimene ifeyo tingachite, komanso tikhoza ifeyo kungodya nkukhala pansi ndikuyamba kulingalira, ndikuyamba kupanga meditate, ndikuyamba kuganizira ifeyo moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kaya moyo wathu wauzimu kumene ndikufunikiranso kwambiri kuti tizilingalira. Nthawi zambiri makamba nena kuti zimafunika kupanga stock taking. Nkuona nena kuti ineyo zimene ndimachita moyo wanga wa tsiku ndi tsiku ndi mulungu wanga zili pati. Moyo wathu wauzimu talingalira tazisiyapo, komanso moyo wathu wakuthupi. Ineyo chaka chimene chayambira kufikira mwezi uno wa March ndinapanga mabrani kuti ndichite mchaka cha 2025. Mabrani amene akuyenda imene nakonzera mjazi kuyenda kulingalira bwino. Komanso kulingalira zinthu zosiyanasiyana zimene ifeyo timachita. Meditation ndiyofunikira kwambiri mwachidule pamene tili nthawi ya nkhomaliro. Ndakondwa kunena kuti tinali limodzi program imeneyi. Tiyeni ndithu tipitirize kukhala limodzi ma program osiyanasiyana amene timakupasirani pano pa VNV Media TV. Tili ndi zambiri zimene tikhale tikupasirani. Tiyeni ndithu tikhale limodzi. Osayiwala kupanga subscribe YouTube channel yathu ya VNV, komanso YouTube channel yathu ya Ulalo TV Malawi Online, komanso Facebook page yathu ya Ulalo TV Online, komanso VNV Media Solutions Limited, kuti tikhale tikupasirani ma programu osiyanasiyana amene timakhala nawo. Komanso kwa ife amene tikufuna kugwira ntchito ndi VNV Media Solutions Limited kumbali ya ma documentaries timapanga kuno. Komanso mufuna kujambula ma audio, nyimbo zomvera timachita kuno. Komanso ma video kumene pambali ma program osiyanasiyana amene timakupangira timachita zinthu zosiyanasiyana, kudinda ma t-shirt, kupanga install ma CCTV camera ndi zina zambiri. Kuno ku VNV Media Solutions Limited timachita zinthu zosiyanasiyana. Ndiye ndithu tiyeni ndithu tikhale limodzi muzochitika zosiyanasiyana zimene ifeyo timachita. Programu ya nkhomaliro lunchtime special yathera pamene pa. Ine ndi Kenan Savala ndikufunirani zabwino zonse pamene tikupitiriza ntchito zathu zosiyanasiyana ikatha nthawi imene ya nkhomaliro.